السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالكم ديال لي ماتيير ديال الدروا والايكونومي. كنا شفنا في الفيديو اللي قبل لو كونتوني ديال الدروا اوبجيكتيف، فيه دروا بوبليك و دروا بريفي و لي ماتيير ميكس. دابا في هذا الفيديو غادي نشوفو ان شاء الله لي دروا سوبجيكتيف، الحقوق. لو دروا اوبجيكتيف هو القانون، وهادو لي دروا سوبجيكتيف هما الحقوق اللي كيضمنهم لك هذاك القانون، لو دروا اوبجيكتيف. Ce chapitre se propose d'étudier dans une première section la notion du droit subjectif et dans une deuxième section seront examinées les sources des droits subjectifs. Les droits subjectifs sont des prérogatives حقوق ولا sont accordées et reconnues au sujet de droit كيكونوا كيتعطاو وكيكونوا معترف بهم من طرف هاد الدروا هذا. Ici apparaît le lien très étroit entre le droit objectif et le droit subjectif dans la mesure où c'est le droit objectif qui reconnaît au sujet des droits subjectifs. هنا كيبان لينا هذاك اللين ما بين الدروا اوبجيكتيف والدروا سوبجيكتيف dans la mesure où هاد الدروا اوبجيكتيف هو اللي كيعترف بهاد لي دروا سوبجيكتيف. لي دروا سوبجيكتيف هما الحقوق، لو دروا اوبجيكتيف هو القانون. Les sujets de droit sont les personnes juridiques qui peuvent être soit des personnes physiques, أشخاص, ou des personnes morales, شركات, entreprises. On dit aussi que les droits subjectifs sont des droits de faire quelque chose ou des droits à quelque chose. Les droits subjectifs هما الحق ديال دير واحد الحاجة ولا الحق ديال شي حاجة. Exemple, le droit de propriété, حق الملكية, حق الانتخاب, le droit de vote. Ce sont aussi des droits dont le respect ou la reconnaissance peut être réclamé en justice. هاد الحقوق يقدر الاحترام ديالهم والاعتراف بهم يقدر يكون معلن من طرف العدالة. Les droits subjectifs ont connu ces dernières années un grand développement. هاد الدروا سوبجيكتيف عرفوا واحد التقدم كبير في هاد الأعوام الأخيرة. En effet, le droit objectif reconnaît de plus en plus de droits subjectifs au sujet de droit. هاد le droit objectif اللي هو القانون كيعترف de plus en plus de droits subjectifs، حقوق ديال المواطنين. لي ديستيناتير ديال الدروا سوبجيكتيف شكون هما؟ هاد الناس اللي كيتادريسا ليهم هاد الدروا سوبجيكتيف. Les droits subjectifs sont reconnus au sujet de droit. Ils peuvent être soit des personnes physiques ou des personnes morales. يا إما أشخاص ذاتيين ولا أشخاص معنويين، مواطنين ولا الشركات ولا les organismes. Les personnes physiques، أشخاص ذاتيين. Les personnes physiques peuvent être considérées comme les principaux sujets des droits subjectifs. هما les acteurs المهمين بالنسبة لهاد الدروا سوبجيكتيف. En cette qualité, elles jouissent de la personnalité juridique. كيتمتعوا بواحد الشخصية قانونية. La personnalité juridique implique l'attitude à être titulaire de droits et d'obligations et de pouvoir en jouir librement. هاد الشخصية القانونية كتامبليكي القدرة باش تولي عادر تيتولار، باش يوليو عندك قوانين وحقوق وواحد بوفوار اون جوير ليبرومون، كتستمتع به بطريقة بالحرية التامة ديالك. لا بيرسوناليتي جوريديك ا ان ديبي اي اون فان. هاد الشخصية القانونية عندها واحد البداية وواحد النهاية. L'individu acquiert la personnalité juridique à partir d'un événement capital, c'est la naissance. كياخد هاد الشخصية القانونية ابتداء من الولادة ديالو، حيت من الولادة ديالو كيوليو عنده واحد الحقوق. En effet, la naissance d'un individu est une condition fondamentale de l'acquisition de sa personnalité juridique. La naissance الولادة هي واحد الشرط أساسي باش واحد الشخص تكون عنده واحد الشخصية قانونية. Si l'individu acquiert la personnalité juridique à partir de sa naissance,
إلا كان الشخص كياخد هاد البيرسوناليتي جوريديك من منذ الولادة ديالو، cette qualité est perdue avec le décès. هاد الكاليتي كتمشي مع الموت ديالو. Tout individu conserve sa personnalité juridique jusqu'à sa mort. الأشخاص كلهم كيبقاو كيتمتعوا بهاد الشخصية القانونية حتى الموت ديالها. Les droits de la personne physique. الحقوق ديال الأشخاص الذاتيين. D'un autre côté, les personnes physiques jouissent de la personnalité juridique et sont identifiées par certains éléments comme le nom, le prénom, le domicile et la nationalité. هاد الأشخاص الذاتيين كيتمتعوا بواحد الشخصية قانونية وكيمكن لينا نيدونتيفيوهم، نعرفوهم، نفرقوا ما بيناتهم بواحد المجموعة ديال لي زيليمون بحال السمية، الكنية، السمية، الدوميسيل فين كيسكن والجنسية ديالو. لو نون دو لا فامي، اسم العائلي، سي لو بروميير إليمون ديدونتيفيكاسيون دي بيرسون فيزيك. هذا هو أول حاجة كيمكن لينا نفرقو بها ما بين الأشخاص. Il résulte d'un rapport de filiation. هذا الاسم العائلي كينتج على واحد الرابور ديال فيلياسيون ديال الأبوة، كتكون واحد العلاقة ديال الأبوة. En principe, le nom de famille est immuable. ما نقدروش نبدلوه. C'est-à-dire qu'il ne change pas، ما كيتبدلش، sauf dans les cas prévus par la loi. إلا في حالات اللي هما كيقولهم القانون، adoption الحالة ديال التبني، changement de nom si intérêt légitime، ملي كتبدل الكنية ديالك إلا كان واحد الحق، واحد المنفعة اللي هي مشروعة، ملي كيكون لو نون ريديكول، واحد لو نون اللي هو مثير للسخرية، غروسيي شي حاجة غير مألوفة، فهاد الحالات كيمكن لك تبدل الكنية ديالك. Il est imprescriptible, c'est-à-dire qu'il ne perd pas par le non-usage. ما كتمشيش الكنية، ما كتمشيش حيت ما خدمناش بها، غير قابلة للتقادم. Incessible، ما كتباعش. Ils ne peuvent être donnés ou vendus، ما كتعطاش وما كتباعش. Et il est transmissible par la filiation، كتدار ليها لا ترانسميسيون، كتمشي لعند واحد الشخص آخر غير عن طريق هذاك العلاقة ديال القرابة ديال الأبوة. لو برينون اي لو كومبليمون دو نون، هو الكمالة ديال الكنية. il permet d'individualiser les membres d'une même famille، كيسمح لينا باش نشخصو كل فرد من العائلة. Le domicile, c'est le lieu dans lequel une personne est censée demeurer en permanence. Le domicile هو البلاصة فين اللي من المفترض واحد الشخص يكون كيسكن فيها بطريقة دائمة. إلى pour but de rattacher un individu، الهدف ديالها هو كتربط واحد الشخص pour l'exercice de ses droits civils، باش يمارس الحقوق المدنية ديالو à un point du territoire، في واحد البلاصة في الدولة. La nationalité désigne le lien juridique et politique qui rattache une personne juridique à un état. هاد الجنسية هي داك اللين، هو داك لين جوريديك اي بوليتيك اللي كيخلي واحد الشخص مرتبط بواحد الدولة قانونيا. De ce lien découlent des obligations à la charge des personnes qui possèdent la nationalité d'un état. من هاد اللين كيجيو هادوك الواجبات اللي خاص هذاك الشخص اللي مرتبط بهذيك الجنسية مع داك الدولة يديرهم، en contrepartie desquels sont conférés de nombreux droits politiques, civils et professionnels. وعن طريق هاد الجنسية كيكونوا معطيينو واحد الحقوق ديالو اللي كيعترفوا بهم في هذيك الدولة. من بعد عندنا les personnes morales. Les personnes morales sont des groupements d'individus dont l'existence est reconnue sur le plan juridique. هي واحد التجمع ديال واحد الأشخاص اللي الوجود ديالهم معترف به في لو بلان جوريديك.
Les personnes morales sont de trois sortes. هما ثلاثة الأنواع. كاين les personnes morales de droit public, droit privé et les sociétés d'économie mixte. بالنسبة للpersonnes morales de droit public correspondent soit à des circonscriptions territoriales, شي حاجة اللي هي ديال الدولة, État, collectivité territoriale, les régions, الجهات, les préfectures, المقاطعات, les provinces, les communes, soit à des services d'intérêt général comme les établissements publics. هادو هما les personnes morales de droit public. شي حاجة اللي كتسير من طرف الدولة. Les personnes morales de droit privé sont les sociétés, les associations ou les fondations. Les sociétés. La société est un contrat par lequel deux ou plusieurs personnes mettent en commun leurs biens ou leur travail. هي واحد الكونترا لا سوسيتي عن طريقها جوج الناس ولا بزاف كيحطوا بواحد الطريقة مشتركة لور بيان و لور ترافاي، يا إما الممتلكات ديالهم ولا الخدمة ديالهم لو سافوار فير ديالهم، و تو لي دو على فوا، ولا كيحطوا الممتلكات والمعرفة ديالهم بجوجهم en vue de partager le bénéfice qui pourra en résulter، باش من بعد يتقاسموا هذاك البينيفيس اللي يقدر ينتج على داك الشركة، داك الخدمة اللي غيديروا في داك الشركة. L'association est la convention par laquelle deux ou plusieurs personnes mettent en commun de manière permanente leurs connaissances ou leur activité. L'association اللي هي الجمعية هي واحد الكونفونسيون par laquelle deux ولا بزاف د الناس كيحطوا بواحد الطريقة مشتركة ودائمة المعارف ديالهم leur connaissance ou leur activité ولا الخدمة ديالهم dans un but autre que partager des bénéfices، بهدف ليس بهدف باش يبارطاجيو هذوك الأرباح اللي غادي ينتجوا على داك الجمعية. On dit que les associations doivent avoir un but non lucratif. الجمعيات ما خصهمش يكون عندهم واحد الهدف ربحي، ما خصوش يكون داروا داك الجمعية باش يربحوا منها، إلا ولاو كيربحوا راه ما كتبقاش مسمينها جمعية. Les fondations. Une fondation est une personne morale de droit privé à but non lucratif, ما كيكونش عنده هدف ربحي، créé par une ou plusieurs personnes physiques ou morales. هنا يقدروا يكونوا هاد الفونداسيون فيها دي بيرسون فيزيك أشخاص و دي بيرسون مورال شركات ولا pour accomplir une mission d'intérêt général باش يديروا واحد الهدف اللي هو عنده واحد الفائدة عامة et à but non lucratif، ما عندوش واحد الهدف ربحي. Les attributs de la personnalité morale. ملي كتكون عندك واحد البيرسوناليتي مورال شنو هما لي زاتريبيو اللي كيكونوا عندك؟ Les personnes morales jouissent également de certains éléments de la personnalité juridique، حتى هما عندهم واحد الشخصية قانونية. Le nom de la personne morale. Le nom d'une personne morale peut prendre plusieurs aspects suivant sa forme. كل فورم عندها واحد السمية ديالها ديال la personne morale. En effet, on parle de titre pour les associations. Les associations عندهم un titre هو السمية ديالهم. La dénomination sociale pour les sociétés commerciales. Les sociétés commerciales كتكون عندهم dénomination sociale. Et la dénomination pour les syndicats, النقابات. Le nom d'une personne morale est en principe choisi librement par les fondateurs. كيتختار بطريقة بحرية تامة من طرف هذوك المؤسسين. Une fois choisi, غير كيتختار le nom commercial devient la propriété exclusive de la société. كيولي واحد الملكية خاصة ديال الشركة. Et protégé par les lois. كيكون protégé من طرف القانون. Sur la protection de la propriété industrielle. حماية ديال الملكية الصناعية. Le domicile et la nationalité de la personne morale. Toute personne morale a un seul domicile appelé siège social. كيكون عنده واحد domicile واحد اللي هو كيكون فيه siège social، المقر الاجتماعي ديالو.
le domicile d'une personne morale est situé là où le groupement a son principal établissement. كيكون هذا المقر الاجتماعي في البلاصة اللي كتكون فيها la principal établissement ديال هذاك الجروب، c'est-à-dire son administration juridique، إدارة القانونية ديالو administratif et technique. Le siège social produit tous les effets attachés au domicile, notamment le rattachement territorial à une juridiction. هذا المقر الاجتماعي البلاصة اللي كيكون فيها كيسمح ديك الشركة ولا داك الجروبمون، هذيك البلاصة اللي كيتواجد فيها تما هذيك البلاصة هي اللي غيطبق عليه القانون ديال هذيك البلاصة فين كاين السياج سوسيال ديالو. L'identification du domicile de la personne morale permet de déterminer sa nationalité، كيخلينا نعرفوا الجنسية ديالو، notamment dans le cas des sociétés multinationales، الشركات وأكثرية بالنسبة للشركات المتعددة الجنسية. La nationalité permet de déterminer la loi applicable au groupement. هذه الجنسية كتسمح لينا نعرفوا لا لوا اللي غتابليكا على هذاك الجروبمون. Règles de constitution, de fonctionnement, etc. Au niveau de l'élaboration des règles de droit, le législateur doit veiller à prendre en considération certains éléments importants. La règle de droit ملي كيكونوا كيصاوبوها المشرع خاصو ياخد بعين الاعتبار بزاف ديال لي زاليمون اللي هما مهمين. Il s'agit des facteurs d'élaboration de la règle de droit. هادو هما العوامل اللي كيعتمد عليهم المشرع باش دار واحد لا ريغل دو دروا. هاد لي فاكتور غادي نشوفوهم ان شاء الله في الفيديو الجاي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لو دروا سوبجيكتيف اللي كيعني القوانين اللي كتكون معطيه لي بيرسون مورال اي لي بيرسون فيزيك اي لي بيرسون مورال. كنتمنى لكم التوفيق. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.